ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯔꯒ ꯏꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯈꯤꯕꯤꯛꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯥꯡꯂꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯛꯄ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯗ ꯂꯤꯔꯤꯕ ꯃꯥꯂꯪ ꯏꯄꯣꯝꯂꯛꯇ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯈꯔ ꯀꯟꯅ ꯆꯤꯛꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯅ ꯈꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯝꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ इहिंग नाहिंग ताब मखै चिकथलमी। मतौ अदु अदुकी मतिक साथीरमी। उमंग अदुगा लोनना खुंदारिबा खुल अदु फावबा लम्हुइसिंगना लाकना लाकना लाव खोंबगी मखोलसिंग अदु तारमी। अथेंगबा अहिंगी मतमनगा ओइबने मिचिक मिराव खोल कनासु तानद्रबा मतमनगा ओइबने अदुमना लम्हुइसिंगना कन्ना कन्ना लाव खोंबगी खोंजेल कयासिंग अदु तारुबदा वांगलई महाक अहिंग अदु निंगथीजना तुमथबा यारमदे। ममितु तपना पांगथोरक्तुना मचिंदा असुमना सोलकलमी। ए करिनोदा ngasidi umang asomda lamhuisinga asuk kanna kanna khongliba asina kari karamba khudong thibaga thoklaba jano hayengdi umangda hekta khongdoiduna sa kharadi thirudaba yade sana kaithelda yolunaba maduna trabadi saningai chengyasu laisilaktre ngai hakta tumthaba yabra yenglage sana konungdani लैमरेंबी महाक्तु तुमथबा यादा मथ्वाई वाना लैरम्मी। निंगथौ महाक्ना थेमजिनबिरदुना असुमना हाइरक्लमी। लैमरेंबी मतम असे फना थेंजिलक्ले इनुंग ngangadabasु कुइरक्लरोय ngaihakta tumthanaba tausi adumna asung wakhal waduna leiraga pumnamak phagadaba natte aihaksu angamba thakta hotnabani adubu matam khara khajikti changkhigani। लैमरेंबी महाक तपना ममित्तगी सिंथारक्लिबा पिरांगसिंग अदु मखुन्ना तैथोकचरदुना मखा ताना हाइरक्लमी। इनिंगथौ ननाय अहाक वाखल असे पुबा ngamdre नहान मुक्की मपोकता करी लंगजखिदुना हंदकी मपोक असिदा असुक वाबा चैना पिबिरिबनो असी हाइदुना निंगथौ महाकी मथानुंगदा लैमरेंबी महाक थमोय सोकना तेंथाजरमी। मतौ अदुदा निंगथौ महाकसु खांगफम खंगदबा चैनाना थमोयद ओमचाकनरमी। लैमरेंबी महाकपु थेमजिनबिरदुना अहिंग अदु ngaihakta ओइरबसु पोथारमी। इनुंग ngalaklabada nongpok maikaidagi korong mangal mahaksu अहिंग सना मचुगुमना langna saphonglaklammi। नुपा अमा मखुत तेन अदुगा मनंगंदना तेंगा थोंदुना यामना मिकुप नाहुम सिंगना उमंग अदोमदा खोंगदोइरक्लम्मी। खोंकाप तपना तपना थांगदुना नारक मोंगसोंग कया फाव फावदुना असुम लाकपना उमंगी मफम अमदा यौरक्लम्मी। मचिंदा असुमना सोलम्मी। ngarang athengba अहिंगी मतमदा उमंग असुमदगिनिको लम्हुइसिंगना लाकना लाकना खोंबगी मखोल कया तारखिबसिंगदो मफम अस्वाइदा खरा हेना चंगसिंदुना हेक्ते येंगलगे असि हाइदुना तपना तपना असुम चंगसिंदुना येंगलम्मी। मतम अदुदा सभी अमखक सोरो सोरो तौरक्तुना थोलक्पगी मखोल तारक्लम्मी। हाइस मखोल अमा ताइदा तेन असिना हेक्ता तेंदमदुना याइबी थवाई लौरगे असि हाइदुना मखुत्ता पाइरिबा तेन अदु तेंगा थोंगदुना यामना चेक्सिना मिकुप नाहुम सिंगना लैरम्मी। ngaiहak अदुदा सभी अदु चेंथोरक्पा उबदगी नुपा अदुना तेन कापलम्मी अदुबु पालमदे। इया लाकचैदा पानबा ngamhौद्रबा ए कदोमदबु चेंख्रबजानो ओ असोमदा चेले हेक्ता तानरगे असि हाइदुना परप परप तानबा हौरक्लम्मी। ngaiहak असुम तानरबा मतुंग तेन अदुना यामना खुलै थुना
खुदकाप चुमना तेंदमलक्पा मतमदा साबी अदुगी याइबी थवाई लौरम्मी खंग्रदो हौजिक्ति नथवाइदो मांगलेदो असी हाइदुना थवाई याउद्रबा साबी अदुबु लौगे लाक्पा मतमदा मफम अदुदा लम्हुई अहुम मरी सीदुना लैरम्मी मतौ अदुदा महाक यामना ngaklammi ए करी मतौनो मसीबु अहिंबरा असीबरा ओ असीबनी मसासिंगसु इहिंग नाहिंग लोइना सारे मसी सोइदना ओइरमगनी ngarang athengba ahingda lamhui singna khongbai makhol kaya takibasingdo masi phana adum phari hekta pukhrage aduga phajana semdoklaga sana kaithelda hekta yolurage asi haiduna asiba lamhui sing adusu nupa aduna harau harauna puduna chatkhirami piktakna lairiba laikol aduda laisabi amakhak lairang sing saliba adubu yengjaraduna wakhal nungaitana lairammi laisabi asigi koloi minglendi lairik haina koloi rami ita lairang sing nakhoidi laisat mapung phana satkai rabada pamuba mahakpu sakap toiraktuna lairang laikada nganglarido adubu nata aihakki nungsiraba singlau saktamdo उरक्तब थाबुम मसिंग यामलक्ले लाइरबी अइहाकपु उनबसु खोंदोय रखिद्रे यवा खोंजेलसु अदुमक ताखिद्रे असि खंदुना वाखल नुंगाइतना लैरम्मी मतौ अदु उरगा महाकी पंथौ अदु ममोमना अदुमना नुंगसुक नुंगजानबा मतौ अदुदा वाखल यामना नुंगाइजरमदे तापना संगसिलक्तुना हंगलक्लम्मी इमोम नहाकु करी दौरबगे ngasiga thana thabum amadi helakle wakhal aduk nungaitriba hayu panthauda karisu singnaba laita lairik tapna panthau mahakpu yengduna pakhumlaklami panthau namong karisu tawjadedo namomna kangdong sare pharaklaba matam asi phawbada panthaugu miku amata potha hanba ngamjadi masi khallubada namong wakhal adu wajabanido mamonggi yawa haidu taba matamda panthau chaurel mahak momon noktuna makha taraklami imom adugi oire panthaudi adu wakhal waruredana isa sidi madugidi karisu ningsha thiruganu panthau aihaksu pangal mayeng tadrina yengutu isa iu asuk kalliba sidi imonggi damakta panthau aihak lairiba sidi phare phare sana konungda ngaihakte yaurukhige tara saksu ngasidi panthaunane loisinlamlabani chindamnaba tauroko panthau aihakti aduk halaklaga chindamlage hoi panthau asumna chaurel mahaksu sana konungda kakhirami tasengnamak chaurel asi sana konungda sagolsing senbagi thabak taurami umangi atopa mafam amadani makokta koye yetpa miyai chalaba nupa amakhak kariguma polam kharaga punsinnaduna makhutuna nungdum ama paiduna sugaiduna kariguma polam amabu semlammi manak adwaidasu khara piklamna mai thaduna chafu amada karigumba potlam kharabu londuna leirammi masi oirabadi yabasu yareda aihakna semliba hidak asigi matik mayai pumba haujikti soidana hengatlagani asi haiduna maithakta thangatliba chafu aduda makhunna sugaikhiba mana masingsing adu pulap hapchilammi aduga chaitek amana yamna phajana tapna otkhairami ahingi matamni ngasisu umang adomda ahoba lamhui kayana lakna khongbagi makhol kayama taraklami sadan nupa adu ngasisu adumak tumthaba yaramde mika pangthoraktuna machinda asumna solami hais soidre makhoi masel soidin sikhainaduna
angamba yaibi thawai launaramlagani aihak haujimak lona changsinduna yenglurage thang tena chingba pairage asi haiduna nupa adu makhut chaba thang ten paiduna safi lanphi sechilami madudagi mahak yamna khonglei thuna lamhui sing khongbagi makhol tarakliba maikai adomda lona khonglei thuna laklami chawraba lamhui amaga atai atopa lamhui mangaronga punna makhoi umangi asukpa mafam amada angamba maongda chikhai narami atopa lamhui manga adu makhoi masel amatta oinasu tawrami aduga chawraba lamhui aduna naitom oirami lamhui makhoi masel singi marolda lamhui amana asumna ngangduna hairaklammi nahakna aikhoigi kanglup singbu mathang yaibi thawai laurakpadi nahaki natik natte ngasidi nahakbu aikhoina soidana yaibi thawai lauragedo yamna chawraba lamhi aduna amuk makha tana ngangduna hairaklammi ya hatkani nakhoi pumba ai hakna ngamnamak yaibi thawai laugani aduga nakhoigi ningthongni hairiba aduna aroibada yaibi thawai laugani ai hakki matam manghanba chumde asi haiduna amamamtang mangak samda laktuna sokhanba hauraklammi lamhui manga adusu hanba leitana chawraba lamhi aduda landaraklammi sadanba nupa aduna mafam aduda lona yoksilaklammi mahakna mafam adu yaurakpada ure yamna chawraba lamhui aduna atopa lamhui manga aduga yamna wana khatnariba adu atopa lamhui sing aduna chiglakpa matamdasu chawraba lamhui adu masa yamna soklammi madudagi mahak saurakladuna angamba maongda atopa lamhui sing adubu mangak sam marengban makhong phawba chiktuna yaibi thawai lauba hauraklammi asumna lakchaba helaklaba adudadi lamhui manga adugi maraktagi lamhui amadi mafam adu thadoktuna yamna kanna chenkhirami atopa lamhui mari aduna chawraba lamhui aduna ngamnamak yaibi thawai laurami asumna khanaba adu loirakpada lamhui adu waraduna leimaide longna haithakiduna masagi asokpa singdu chaina wana khanglammi matam aduda ngasai makhai narakta lumduna leramba sadanba nupa adu makhutta lerung ten paiduna khongkap tapna thangjillaktuna changsilaklammi matam aduda kanagumba taibang miyoiba ama mafam asida changsilakpagi manam chawraba lamhui adugi manatunda phauraklammi madudagi lamhui adu ngangladuna paithoraktuna sadanba nupa adugi mamangda chap leplammi khanghodana chongthorakpa matau aduda sadanba nupa adu masadu kiman khibana makhutta pairamba ten aduna khangkap kapthorpa matamda lamhui adugi makhong yet thangba adomda khara khetuna tenjai adu pai khirami matam aduda lamhui adu kanna khonglaklammi aduga taibang mirolda asumna ngangduna hairai nahak ai hakpu yaibi thawai lauge khangano nahaki nathwaidum mangduna tokani asumna khangogdana lamhui aduna taibang mirolda hairakpadu taba matamda sadanba nupa asi yamna ngaklammi makoktu koirei leidunasu mafam aduda kanagumba miyoi leibra hainasu yenglaklammi matau aduda lamhui aduna nokladuna makha tana hairaklammi ai hakni lamhui ni mafam masida nahak natana taibang mi kanagumba amata leite matau aduda sadanba nupa adu kiman khibana maklap thak nikpa hauraklammi aduga makha tana yamna kina hanglaklammi karino kari matawna lamhui asinabu taibang mirol ngangba haunabra mangla taibangla ngasi aihakna thengnariba asibo kanade aihak mafam asi thadoktuna chelhobana pharani asi khalladuna chenkhige tawrakpa matau aduda lamhui aduna khamladuna hairaklammi ngai khonipa
Karisu kigano aihak taibang miyoiba amataga asumna unaraktaba thabum ama mapung pharakle aihaki wari pumba amukta takho nahak sienkhigano asi haiduna ngangladuna sadanba nupa adugi manak nakna songsilaktuna thatlammi matau aduda sadanba nupa adu yamna kiraduna tapna hairaklammi hoi aihak chenjararoi matau kamdongna lamhuinabu taibang mirwal ngang haunabra he lamhui nahakpu umang asigi karamba khoyum laino amukta singna takpiyo lamhui aduna tamna makha tana hairaklammi he nipa aihak umang asigi karigumba amatagi khoyum lai natte aihaksu nahak kumba taibang miyoibani wafam adu tabda sadanba nupa adu hana ngaklamba matau adudagi saruk chama hena ngakpa phauraduna hanglaklammi madubu oithokpa yabra aihak thajade matau kamdongna nahakpu taibang miyoibani haigadra singnaba matau kaya sing adubu kokhallage khaladuna lamhui aduna yamna tapna makha tana hairaklammi nahak aihaki mateng amukta pangbiyu asengba wari sing ado nafamda lirage matau adumna lamhui aduna hairakpadu tabada sadanba mahak khara makhaidi kiba pakhatpa pharaklammi aduga tapna hairaklammi phare adudi aihakna nahaki mateng panggadoriba asi kari matengno aduga hana wafam amadi aikhoi ani yana khisi madu natrabadine aihak nahaki mateng pangba sungam ngamloi lamhui aduna makha tana hanglaklammi hoi yage kari wafamno hekta hayo atei kari sunatti nahakti sahing chaba sa makhal amani do aduna nahakna aihakta kari su khudong theloi haina hana amuktane wasau madu natrabadi aihak nahakna hairiba wafam amata yaroi asumna sadanba nupa asiga lamhui asiga yasinnaba puraklammi madugi matungda lamhui aduna makha tana hairaklammi haujikti aihak asengbasing ado nafamda wari lirage munna taro asumna haukraba wari singbu lamhui aduna sadanba aduda liraklammi ngasidagina chahi taragi mamang matamgi warini sana konungda ningthau purik laigi taloi leima sija mahaka yumban minaduna majaibungo tomthil phangjarabada haujikti tomthil chahi nipal mapung pharaklammi nongma sana konungda miyoi amakhak laklammi mahak asi yamna khang haiba ana layengbagi lamda thoidok hendokna maming chatpa misak ama oirammi koloi minglena yaire lakpa haina koloi rami majaibungo tomthilbu masa kanna ngamlaktaba aduda amaiba yaire lakpana yamna ningthijana yamna kumna munna yenglammi asumna numit taret nigi matungdadi majaibungo mahaki anaba pumba pharabada ningthau amadi laimarebi makhoi animak yamna ngamkhai leitana penjarami amaiba yare lakpagi maphamda manama thum kayamasu khudol tambirami majaibungo mahaksu masa adu kankhallabanina masung mamanaba kayaga punna mahausagumna chen chongduna sanarami sada landa hena haithoi singthoinaba ten kapa temen ta langba sagol thauba tamba asina chingba ahaiba oja kaya nektuna tamlammi sagol thauba tambagi ojadi chaurel mahakna adumak oirammi chaurelna majaibungobu ningthijana matau karamna sagol thaugani sagol singi maramdasu yamna kupna ningthijana takpirammi nongmagi numit amada umangda ningthau amadi laimarembi makhoi animak manai masel ningthina yawda koithoklammi adubu laibak thiba thaudo amada laimarembi mahak aroiba yahip tan khirami majaibungo mahak thamoi songna
Palem mahakpu kauduna thawai yaudrba hakchang aduda nomduna kapcharami. Matau aduda panthau oiriba ningthau mahakna majaibungobu themjinbirami. Matau karamna laimarembi adu laikhidabano haiduna majaibungo tomthilna mahakna hangjaba matamda asengba thokiba pumba wari lirami. Numittu ningthau amadi laimarembi makhoi anina umang adugi asukpa mafam amada haira chaduna leiringai matam aduda maya sathina palaba lamhui khara thoraktuna makhoi anida landaraklami. Matau aduda makhoi su lamhui sing adugi makhuttagi nanthoknaba hotnajarami. Ningthaugi manai masel khara loinarakliba adusu makhoida paiba khulai sing aduna lamhui sing adubu yaibi thawai launaba kanna hotnarami. Halo lamhui sing ase amata lemna thaba yade loina hatlase. Matam aduda khwaidagi chauraba lamhui amakhak nakan amaromdagi chongthoraktuna laimarembi mahaki mangak samda laklami. Aduga atai atopa thawai hinghoba lamhui kharaga punna mafam adu thadoktuna kanna chenkhirami. Ningthaugi manai sing aduna lamhui sing adubu tanakhirami. Ningthau mahakti laimarembi mahakpu yengjaduna thamoi songna tengthajarami. Laimarembi mahakna ningthauda asumna yamna wana haijarami. Iningthau nanai aihakti mamangi mapokta fattaba taujarubagi mahainara mapok asida iningthaugi thaugal matol lomna tauba ngamjadre. Majaibungo mahakpu ningthijana saunanaba yola uko asi hairamduna adumak laimarembi mahak aroiba yahib tankhirami. Ningthau thamoi sokna tengthajarami. Asumna haukiba warising aduna matam chuppada majaibungo tomthilgi makokta palem mahaki yaibi thawai laukiba lamhui sing amatta lemna tharoi haina chap yungna khankhirami. Matamna asum haukibana sagol senbagi thabak tauriba mamom amatta poksabi lairikka majaibungoga angang oiringaidagi hauna loina tinarakpana pakhang leisabi pharaklaba matam asidadi nungsinaba hauraklami. Lairikka ayamba unaba matamdasu majaibungo mahakna lona laktuna lairikka mafam amada unarami. Majaibungo mahakna lairikki mafamda itat tattanasu hairami. Thawaigi lairik nahakti aihak khaktagini nahakpudi aihaki oiba phangjaragani adubo ngasi phawbada aihaki apokpi palemgi laman khumdanadi khaktokloi. Aihak nafamda amuk hanna soidana halakhigani matam kharadi nahaka aihaka unadaba tare. Majaibungogi wafam adu tarubada lairik mahak khanghaudana mamittagi pirang lepa leitana sintharaklami. Matau aduda majaibungona nungsina makhutmakna lairikki pirangsing adubu taithokpirami. Asumna numit asina majaibungo tomthil amadi lairik makhoi anigi unabasu aroiba oikhibagum tauki. Ningthau mahaksu laimarembi kaina khibagi maichakna matam chuppada wakhal nungaijaramde. Adubu laibak khunja singi amadi sana konungi angam athau singi yathangi matung inna majaibungona chahi tara surakpa matam aduda ningthau aduna atopa taloi ama thiduna khudak aduda laimarembi phamthol haplami. Majaibungo mahaksu palem mahaki laman khumnabagi damakta lona sana konung thadoktuna mafam amada kanasu khanganda khongsan khirami. Matam aduda ningthau mahak amukka hena wakhal warami. Laimarembi atombi adusu majaibungona sana konung thadoktuna chatkrabada wakhal aduk warami. Laimarembi atombi asi mamitta macha ujaramde maram aduna majaibungo tomthelbu mahangna hek pokchaba machaibungoni khanjaduna
ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯌꯥꯏ ꯆꯜꯂꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯁꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯈꯪꯂꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯃꯟ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯨꯝꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯁꯤꯗꯣ꯫ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯥꯡꯖꯒꯦ꯫ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯣꯝꯊꯤꯜ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯍꯦ ꯏꯄꯥꯒꯨꯝꯂꯕ, ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ? ꯅꯆꯥꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯄꯂꯦꯝꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯏ ꯆꯜꯂꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯂꯝꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗꯣ꯫ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯅꯥꯏꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯈꯪꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯏ ꯆꯜꯂꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯃꯗꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯅꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩ? ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯈꯧꯔꯤ ꯆꯔꯃꯁꯦ ꯆꯞꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯔꯒꯦꯗꯣ꯫ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯞꯊꯕꯤꯈꯣ꯫ ꯅꯅꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯥꯕꯤꯈꯣ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯔꯝꯗ ꯃꯦꯠꯂꯤꯕ ꯑꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯏ ꯆꯜꯂꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡꯂꯝꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯌꯥꯏꯔꯦꯜ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯍꯥꯛꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯤ ꯑꯆꯥꯟꯕ ꯏꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤꯗꯣ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯩꯖꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯥꯛꯄꯤꯈꯤ, ꯇꯝꯕꯤꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯀꯂꯛ ꯃꯤꯍꯧꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯥꯡꯒꯣꯏ ꯆꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯗꯨꯅ ꯅꯔꯟ ꯅꯊꯨꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯅꯕ ꯁꯔꯧ ꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯍꯦ ꯄꯟꯊꯧꯒꯨꯝꯂꯕ, ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥꯃꯛꯅꯤ ꯈꯟꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯣꯖꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯧꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯅꯅꯥꯏꯗ ꯃꯍꯩ ꯑꯃꯇꯪꯗꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯣꯟꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯏꯐꯝꯗ ꯄꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯌꯥꯏꯔꯦꯜ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯖꯒꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯄꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯕ ꯁꯛꯆꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯣꯟꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯄꯨꯝꯕꯁꯨ ꯇꯝꯕꯤꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯏꯔꯦꯜ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯄꯨꯝꯕꯁꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯨꯝꯃꯤ, ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯅ ꯊꯥ ꯑꯃꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯥꯡꯈꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯄꯥꯎ ꯈꯪꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯊꯥꯛꯇ ꯍꯣꯠꯅꯖꯗꯨꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯥꯡꯖꯒꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤꯉꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯅꯔꯝꯃꯤ꯫
lamhui adugi asokpa masasing adubu hidak semduna thombiraduna yengbirami nonga labada khul leibak aduda mahausaga manadaba maong matau karigumba khara thoklammi wafam pumba sana konungda ningthaugi mafamda manai amana asumna hangatlammi iningthau ngasidi karigumba angakpa thong khara khul leibak asida thoklare madudi khunja singna masa masagi loijaba sa san pumba thawai mangduna leiramle matau karamna thokliba thogdokno haibado kanagumba amatana khangja hौद्रे wafam adu tabada ningthau adu maithongda khara khajik ningsa thiduna makha tana hairaklammi hojingmak aihak chattuna yenglage nakhoi khara sem saw phagani iningthau nanai aikhoi thorang pumba tawjare asi haiduna ningthau masamak manai singa punna sana khongdoiraktuna thokliba pumba sana mityeng tarami oiramliba phibam sing aduda ningthau adu yamna ngaklammi aduga sana yathang amakhak tawtharaklammi nakhoi khara khul asida ahing mingsel khangladuna kanana matau kamdongna thokhalliba thogdokno haibado marik chumna khangdoknaba honagadabani ko phagani iningthau nanai aikhoi honajage numit asidagi hauna ningthaugi manai kharana makhut chaba khusu khulai kaya painaduna leiba khul aduda ahing mingsel khangduna yamna kupna munna yengsilami athengba ahingi matam aduda lamhui khara khul adomda kumtharaklami lamhui sing aduna tuminna khul aduda landaraklami yumda yokchaba sa san yen nganu kaya laktuna charami matau aduda taubo hui singna lakna khongladuna lamhui sing aduda mayok yarami makhol sing adu tabada ningthaugi manai sing adudi mikup nahum singna makhutta painariba khulai sing aduna lamhui sing adugi mathakta landarami angambasa lamhui ngaktani khul asida changlakliba se lamhui pumba yaibi thawai lawase asumna law khongladuna khul aduda ahing aduma akanba maongda lan soknabasi mangairami makhol sing adu tabada yamna kiraba khunja kharadi yum manungda thong chena lonchilladuna khangnarami hai nupa kadaidunu nahakpu mapa langda lamhui lakle haiduna mahai langnariba asibu nahakpu tadrabro thokinu haibani asi haiduna mapuroiba adubu khamjillami masigi nupise aihak mapa langda thoke haiba nattine he thongi porol se chena amukta lonsiluge tawraga thado ose asi haiduna nupa adu thongi porol adu yamna chena lonsilami mapa langda ningthaugi manai kaya sing adu lamhui sing aduga akanba maongda mayoknaba matamda ihing nahing sabasu adumak yawrami lamhui masigi lamhui se thado o haibane thado o yadrabani na thangsang asina lurel kakpa tare do hoi ya khangbra mi usittabadi thawai mangba taba asi haiduna ningthaugi manai adu harauduna lairingai aduda nakal amadagi yamna sathiraba lamhui achauba amana ngangladuna chongthoraktuna ningthaugi manai adubu lusamda laklami asumna leibak khul asida lamhui kaya singna landarakle haiba pau adu ningthaugi nakongda taraduna mahak mai hongna sauраklami iya kari haiba lamhui pumba tumna yaibi thawai laugadabani makhoinani leimarembi mahaki yaibi thawai laukhiba adu madudagi ningthau mahak safi lanphi sechilami makhutta thangsang pairaduna langidamakta masamak khongdoirami ahing aduda khunja pumba kai kaiduna chenarami khuntak lansiba haibadu mikup asida oirami lairik mahaksu asomda khunja singna marang taurakpa adu tabada mahaki panthaubu haudoklami panthau se mit amukta pango
ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯅꯦ ꯃꯄꯥꯟꯂꯥꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦ ꯁꯦ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯟꯊꯧ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯪꯂꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯀꯌꯥꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯄꯨꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯄꯣꯠꯌꯣꯝ ꯌꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯩ ꯆꯦꯟꯅꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯕ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯇꯥꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯃꯅꯤꯡ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯃꯃꯣꯝ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯏꯃꯣꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯆꯦꯜꯍꯧꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯇꯝꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯌꯣꯛ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯉꯛꯄꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯏꯍꯤꯡ ꯅꯥꯍꯤꯡ ꯇꯩꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯔꯣꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯤꯒꯅꯨ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯪꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯣꯝꯊꯤꯜꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯅꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯃꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯜꯂꯤꯕ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯅꯤꯗු ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯆꯤꯈꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯤꯔꯨꯡ ꯇꯦꯟ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯝꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯊꯪ ꯇꯦꯟ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯣꯟꯕ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯏꯔꯦꯜ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯣꯟꯕ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯥꯌꯣꯛ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯍꯨꯏꯒꯤ ꯃꯔꯣꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯏꯔꯦꯜ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯡꯅꯕꯒꯁꯨ ꯁꯥꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯉꯝꯅ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯔꯒꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯖꯔꯣ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯔꯒꯦꯗꯣ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯣꯝꯊꯤꯜꯅꯤ ꯍꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯏꯔꯦꯜ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯦꯟꯐꯝ ꯂꯩꯇꯦꯗꯣ ꯅꯍꯥꯛ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯤꯈꯥꯏꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯏꯔꯦꯜ ꯂꯥꯛꯄꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯂꯨꯁꯝꯗ ꯈꯪꯂꯥꯛ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏꯔꯦꯜ ꯂꯥꯛꯄ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯑꯣꯟꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯣꯝꯊꯤꯜ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯞꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯆꯣꯛꯊꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯀꯥꯞꯂꯛꯄ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯑꯃꯅ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯤꯔꯨꯡ ꯇꯦꯟ ꯆꯤꯡꯂꯗꯨꯅ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯒꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇꯅ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯞꯀꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥ ꯆꯩꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯊꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯔꯣꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯅꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯣꯝꯊꯤꯜꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ
ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯧ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯔꯕꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯅ ꯄꯦꯟꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯦꯛꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯔꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯐꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯣꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯣꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯟꯊꯧ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯔꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯕꯨꯠ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯀꯨꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯄꯤꯛꯇꯛ ꯇꯧꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯂꯥꯏ ꯈꯣꯝꯕ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯗꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯖꯕꯤ ꯁꯅꯥꯂꯩꯃ ꯀꯧꯕꯤ ꯃꯊꯣꯠ ꯀꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯪꯈꯣꯟꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯁꯂꯥꯏ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯅꯤꯁꯪꯗꯨ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯃꯟꯅ ꯃꯟꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯅꯕ ꯂꯥꯎꯕꯣꯏ ꯀꯔꯤꯕꯣꯏ ꯇꯧꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯈꯅꯥꯎ ꯁꯦꯒꯥꯏꯕ ꯃꯈꯩ ꯀꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯉꯝꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯅꯤꯁꯦ ꯍꯥꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯥꯗ꯭ꯔ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯅ ꯊꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯥꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯀꯔꯣꯡ ꯆꯥꯛ ꯌꯧꯔꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨꯝꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯌꯦꯃꯦ ꯍꯥꯏ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯁꯂꯥꯏ ꯈꯣꯝꯕ ꯍꯀꯥꯝ ꯋꯥ ꯋꯥ ꯆꯜꯂꯒ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜ ꯀꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯁ ꯇꯜꯂꯤꯍꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯑꯍꯤꯡꯅꯦꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯐꯖꯅ ꯇꯨꯝꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯕꯨꯠ ꯇꯝꯅꯔꯦꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟꯅꯩ ꯑꯁ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯝꯅꯗ꯭ꯔꯤꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯇꯨꯝꯕꯁꯤꯗꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯇꯧꯅ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯀꯅꯦꯕ ꯈꯣꯏꯗꯧꯒ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯦ ꯑꯋꯣꯏꯕ ꯃꯅꯤꯁꯪꯅ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯃꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯣꯛꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯦ ꯅꯪ ꯈꯛꯇꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯊꯟꯗꯅꯦꯕ ꯍꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯅꯁꯛꯇꯣ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯌꯥꯒ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯇꯅ ꯇꯧꯔꯨꯁꯨ ꯆꯠꯂꯣ ꯃꯃꯥꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯁꯨꯛꯂꯝꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯨꯅ ꯁꯂꯥꯏ ꯈꯣꯝꯕꯗꯨ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯃꯅꯤꯁꯪꯁꯨ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯏꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯈꯥꯔꯣꯝꯒꯤ ꯊꯋꯥꯟꯗꯨ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁ ꯄꯦꯟꯗꯦꯍꯦ ꯑꯋꯣꯏꯕ ꯃꯥ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯕꯒꯅꯦ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦꯕꯁꯦ ꯃꯉꯛꯇ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯕꯦꯗ꯭ꯔꯦꯛ ꯂꯩꯈꯥꯏꯔꯒꯅꯦ ꯉꯛꯊꯤ ꯆꯞꯄꯒ ꯍꯥꯠꯀꯦꯕ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯁꯥꯔꯗꯅ ꯊꯋꯥꯟ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯔꯗꯅ ꯃꯥ ꯈꯪꯒꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯅꯤꯁꯪ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯋꯥꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯆꯥꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯁꯥꯎꯅ ꯄꯦꯟꯗꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯟꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯨꯝ ꯑꯇꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯕꯨꯠ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯏꯁꯦ ꯃꯁꯤꯕꯨꯅꯤ ꯃꯥ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯆꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯄꯔꯥ ꯇꯝꯕꯤꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯅꯤ ꯊꯋꯥꯟ ꯃꯍꯧꯁꯥꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯥꯒꯤ ꯖꯨꯒꯥꯏꯗ ꯇꯧꯒꯟꯕ ꯃꯤꯕꯨ ꯅꯣꯛꯅꯕꯇ ꯁꯤꯟꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯧꯅꯤ ꯈꯟꯖꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯁꯂꯥꯏ ꯈꯣꯝꯕꯒ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯕ ꯈꯤꯕꯤꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯇꯠꯅ ꯊꯥꯅꯔꯝꯗꯦ ꯊꯋꯥꯟ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯅꯥꯛ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ 8ꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯏꯇꯣꯟ ꯇꯣꯟꯕꯅꯤ ꯊꯋꯥꯟꯅ ꯁꯂꯥꯏ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯕꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯨꯡꯃꯛꯅꯤ ꯈꯟꯖꯩ
Maram aduna salai khombagidamagta marup ama oina mahakna piklinggaidagi hauna mateng kaya amasu pangdunata lakle. Thawangi wadu tabada Manisangsu hana sauramba maithonga loina mangkhiduna makha taraklammi. Isana ngangthorakpa wasidabune. Oh, ado ibungo haigumdana aikhoigi khul ase asumnadi tawramba natte. Ingna chikna nunga yaifana panba khul amani haibada thangnaba khul kayana sune wari naribanido. Adubu ngasi ngarang sidagi honglakliba tawrakliba mayam ase kanagi nupi angang phawbane amatta wakhal laitadrabani. Thawana amuksu nophet tongna hairaki. Hoi ima ado kuiraroi aina ne butto phadoba ma hek phabagane khul asida lairiba miyamgi apunba oina ne ahawba chaklen ama nachana soidana singani. Adumna hainaringai aduda maninglomdagi salai khombasu machin maya sengdokpa loiraduna thoraklammi. Thawana mamaga wari sanarambadu ubaduda salai khombasu marak thalaklammi. Ho but phaba angamba athauba nanaina khurumjari khadang nomdana ne laibiranu aigi kada changlau asi haina hairamduna salai khomba mahaki karomda phat changki. Madu ubada Thawan machinda asumna solai. Is masi aina but pharini haibasidane kalaktanaga su tawriye. Ima nachanupa sakhen sanase wakhal amukta tahanjarukhige. Asi haiduna Manisangda hairamlaga Thawan salai khombagi karomda changkhirami. Matau aduda Manisangsu machinda asumna solhaurammi. Onthokpanida nakhoi anisidi karamna ngangnagani tawribasidi. Asi haiduna Manisang mahakna malamba ensang napidu manba loiraduna polang amada haptuna pukhri romda chamba chatkhirami. Salai khomba amadi Thawan salai khombagi kada wari sanari. Thawana hairaklammi. Itaw aidi tumbagane amatta yadadana ngantana adum haugatlamni. Ado horendi amado unaba chatu oiramganine. Salai khomba nokphet tawna khumlai. Unadradi kaino. Ado budki warisina tongana thamkhraga itawsu sanaraina gri talakpa do kok yabirodana nupina talakpa haibase wa loirabani ko. Thawan maithongda kaya hainingdana khumlai. As madugi sanarai haibido aigadi kaya mai chana deko. Hoine masaktubudi kaya yeng yadabadi natte. Aduda salai khombana marak thatna. Aduda karidoraba. Thawana khumlaklammi. Magi machi ahando aduga aikhoige tachauhanga mi pattatpa makhaina nungsinarakpa chahi mari manga muk suraklabani. Aduda aina kamaina manaw nupiduga amu nungsinaduno. Salai khomba nokphet tawduna khumlai. Adu oiraganane tachauhanga machiduga kainabado kok ngairodana. Asi haiduna salai khomba noi. Thawansu sat hairaklammi. Tachauhanna khanglak adi phajaneba adagi Thawan aisa langban olaga hainam lainamgo oinane mapugi khuyada but hana phadringaidane tinbrasu khangde. Wafam adu tabada salai khomba pukli paiba makhai noklammi. Nungthil numit khara leitharakpa matam adwaidani salai khomba amadi sana laima makhoi anina sana laima hoigi khulgi khongnang pambi achauba ama hauriba adugi makhongda phamduna unarammi. Salai khomba sana laima bu yengduna hairei. Sana laima hojik nakhoigi khulgidi karisu thoidokpa tawdraba natro. Sana laimana khumlaklammi. Kaisu tawdre hojikti yamna nungaireda. Tumba chabana onthokna nungairiba hana mahausagi wakhiba mayamdo ahing tumnadabana kongai amani. Numitpu hek takraba khulgi mioi amatta chengmok launadi. Aduga ngaihak leiraga tamnarame migi yumda loinaba sa nga phawbane
makok yauramdre mamit kothoklamle but tamnarena amuk toiba khulda leiba phawwa kinaraktuna yamna yum hongna khiba phawwa yaukhrabani da adu bahawjikti kaisu tawdrabanina yamna tangdu leitareda adu tamo nakhoigi khuldi kamdaurige salai khomba haifet awabagi sor ama hondoklaga paukhum piraklami khangdreda ngasi numit tarukni taretni di sujalakle kanagi maiba maibi phana yamdi tanarabani adubo phatte khulgi miyoi amatta tumba chabasu yanadre nungjengbu chare powo mathong maram amatta khangde ado aikhoigi khulda hawjik kanna tamnaribase aina sum khanbada nakhoigi khulgi but maliko sana leima haifet suktoktuna khumlaki is adugadi hainuda mi aikhoisu matamdo yamna wakhibani hawjik nakhoigi khulda tamnariba butto aikhoigi khulgi butsungoi oiramloi asumna makhoi ani haifet marei taunari ngai aduda numidang wairamsu oisilaklami salai khombana marak thatna hairaklammi yare aikhoi ani gi marei se toklasi nungsi nungon gi wari sababu karisu leitaba butu gi maramda sum yetna leire numit takhidore aisu chalhorage thengjen khrabadine amuk pharak tarani salai khombagi matau aduda sana leimasu nokphet tongna karemnaduna hairei is kaisu leitaba butu gi damaktaga hairamlaga amukira abo adu oiragana aikhoidu oina yawong ilasiro asi haiduna michi thok khachilai matau aduda salai khombasu mahaki nungsibi aduna adumnaga hairakpa aduda makhajai macha aduda haifet sikpoi nanboi tawduna khumlaklami is masi ho imagi mamau nungsibi nawa haidu tabada thamoiga se kainom tawre koidi is tamogi sa yawongadi ining lairami jatnidana tat masidi ichin inaw aniga suba nateko imasu sonjilaklabani aduna aisu kuiraro karibo o nasana wakhal tajowo ado sana aisu chatlage thenge changkhro nangsu hoi tamo phajana chatlo ado kharadi chekshina leiko hoi phagani majai bema pakhat chawbi is asi haiduna makhoi ani nokminnarami madudagi salai khomba mayumda hankhirami sana leimasu mayumda changkhirami numidangi athengba matamni but mitong amadi but yachau makhoi ani sa chaduna leirami but yachawna sadu setuna chana hairaklammi itaw but mitong hawjikti aikhoi ani kayada nungairaba hanagi khul adudi sa nga phawba ining tamna chaba thakpa phangdene but mitongna khumlaklammi achumbani itaw hanagi khul aduda adum leiramlabadi aikhoi ani chara hendana ne kangsi sinibo ado itaw but yachau handakki khul asidi masak matau phajabi tagat tekpi mathot kabi laisabidi marang kaidaba maliko but mitonggi wadu tabada but yachau noktuna khumlaklami but itaw but mitong nangse nasaga chanaba thabak yamna tawida but ama oibagi haunaba chumna adum but oyudana adudi natte sia masak siga tagat tekpi laisabidaga amu mitaba sari namit mangna korphu dagi henabu tongine as kibu kijaida itaw waidi khara lemba tamsiko but yachaugi wadu tabada but mitong adu haifet ikairap tongna khumlaklami itaw nang mangna adumna haibadudi but oijarabasu thamoi ama paluba kaubanina haifet ikai he ado hera ikai bideda ikai gadaba mina ikai gadabani but ainabu
ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯏꯕꯨꯛꯁꯦ ꯑꯣꯈꯥꯏꯕ ꯃꯈꯩ ꯆꯥꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤꯅ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯕꯨꯠ ꯌꯥꯆꯧ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯨꯝꯗꯧꯔꯁꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯖꯦꯡ ꯆꯥꯏꯕ ꯇꯝꯅꯕꯅ ꯆꯤꯡꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯥ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯔꯒ ꯃꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯣꯏꯖꯕ ꯁꯥ ꯉꯥ ꯀꯌꯥ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯨꯔꯨꯔꯁꯤ ꯕꯨꯠ ꯃꯤꯇꯣꯡꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯠꯁꯦ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯣꯡꯕꯅꯤꯅ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯏ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯦꯡꯊꯔꯛꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯇꯥꯎꯗꯅꯦ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯄꯤꯔꯛꯂꯒꯦ ꯆꯠꯁꯤ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯆꯞ ꯆꯥꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯃꯇꯝ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯗ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯃꯔꯥꯡ ꯃꯔꯥꯡ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯅꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯊꯋꯥꯜ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯍꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯕꯨꯠ ꯃꯤꯇꯣꯡ ꯌꯨꯝꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯂꯣ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯌꯦꯡꯒꯣꯜꯂꯣꯝꯗ ꯌꯦꯟ ꯑꯆꯧ ꯑꯆꯧꯕ ꯈꯔ ꯊꯤꯔꯛꯀꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯕꯨꯠ ꯌꯥꯆꯧ ꯅꯌꯥꯗꯣ ꯎꯝꯁꯤꯜꯂꯨꯅꯦꯍꯦ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯇꯧꯏ ꯃꯤꯅ ꯎꯈꯤꯗꯅꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯅꯅꯤꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯀꯅꯥ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯕꯨꯠ ꯌꯥꯆꯧ ꯌꯦꯡꯒꯣꯜꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯨꯠ ꯃꯤꯇꯣꯡꯅ ꯌꯨꯝꯊꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯞ ꯅꯞꯇꯨꯅ ꯀꯥꯈꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯅ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯋꯥꯟꯗꯤ ꯇꯨꯝꯕ ꯏꯌꯥ ꯌꯥꯗ ꯑꯣꯝꯆꯥꯛꯅꯗꯨꯅ ꯌꯦꯠꯂꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯞ ꯑꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯞ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝꯊꯛꯇ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯟꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯅ ꯑꯁ ꯇꯨꯝꯕꯒ ꯌꯥꯗꯕꯅꯦ ꯈꯣꯏꯗꯧꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯒꯠꯍꯜꯂꯤꯗ ꯕꯨꯠ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯝꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯋꯥꯟ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯤꯛ ꯏꯒꯨꯟ ꯈꯪꯍꯟꯒꯦꯗꯣ ꯕꯨꯠꯀꯅꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯦꯝꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯟ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯍꯣꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯃꯈꯨꯜ ꯑꯃꯗ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗꯅꯤ ꯕꯨꯠ ꯌꯥꯆꯧꯗꯨ ꯃꯌꯥ ꯏꯆꯧ ꯆꯧꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯟ ꯐꯥꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯌꯦꯟꯁꯤꯁꯨ ꯈꯣꯡꯉꯦꯍꯦ ꯑꯋꯣꯏꯕ ꯃꯁꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯅꯒꯁꯨ ꯇꯧꯏꯅꯦꯍꯦ ꯕꯨꯠ ꯌꯥꯆꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯌꯥꯠꯇ ꯇꯥꯔꯕ ꯁꯥ ꯃꯆꯥ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯁꯤꯡꯅꯕꯒ ꯁꯥꯔꯤ ꯐꯥꯔꯦ ꯃꯈꯣꯡꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦꯍꯦ ꯐꯅꯌꯥꯝꯗꯤ ꯂꯨꯝꯃꯝꯃꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯎꯔꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕꯨꯠ ꯌꯥꯆꯧꯅ ꯌꯦꯡꯒꯣꯜꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯌꯦꯟ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯨ ꯁꯣꯝꯗ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯊꯋꯥꯟꯅꯗꯤ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯌꯦꯟꯒ ꯍꯨꯔꯥꯟꯗꯅꯒ ꯇꯧꯔꯤꯅꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯕꯨꯠ ꯐꯥꯔꯒꯦꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯃꯥꯏꯔꯣꯝꯗ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀ ꯂꯪꯕ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯃꯗꯧꯅꯒ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯤꯛ ꯇꯧꯒꯦꯕ ꯕꯨꯠꯀ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯤꯆꯩ ꯃꯔꯨ ꯄꯤꯖꯒꯦꯕ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯋꯥꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯎ ꯇꯩꯗꯨꯅ ꯊꯝꯖꯕ ꯂꯤꯆꯩ ꯀꯥꯡꯗ꯭ꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯠ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯋꯥꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯣꯏ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯕꯨꯠ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯥꯡꯗ꯭ꯔꯨꯝ ꯆꯥꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯍꯦ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯨꯠ ꯌꯥꯆꯧ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯂꯝꯃꯤ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯕꯨꯠ ꯃꯤꯇꯣꯡꯁꯤꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯄꯤꯔꯛꯇꯕꯅ ꯑꯩꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯅꯕ ꯆꯦꯜꯍꯧꯔꯒꯦ ꯌꯦꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯤꯖꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯆꯦꯜꯂꯦꯍꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯟꯒ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯂꯪꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯅ ꯍꯨꯠꯇꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯨꯠ ꯃꯤꯇꯣꯡꯁꯨ ꯌꯨꯝꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯕꯨꯠ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯁꯨꯔꯕꯣꯏꯔꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯣꯡꯊꯔꯒ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯋꯥꯟꯅ ꯌꯨꯝꯊꯛꯇ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯩ ꯕꯨꯠ ꯃꯃꯤꯠꯁꯤꯒ ꯏꯇꯣꯡ ꯇꯣꯡꯕ ꯃꯈꯩ ꯅꯪꯗ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯍꯩ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯩꯇꯨꯞꯁꯤꯅ ꯍꯣꯏ
Asi haiduna kangdrumdu but mitong panaba langlaklammi adubu khajiktang makhwang mapada panduna but mitong su yumthaktagi maninglomda chongtharaklammi but mitongna yumthaktagi chongthorakpa matamda yum maninglom adomda khongbal ama leirammi khongbal aduda makhwang yaisilaga sanduna tarammi aya ay ya ayo ayo as khwangga loina te yum sidi phana wangbu wangmankhre ai thawai mangba tare ai chelhorage khong si chu aya asi haiduna but mitong makhong sek sektuna kanna chenkhirammi thawana adumna law khongba tawba aduda khulgi yum thangnaba amadi mahaki imonggi mioi pumba taraduna mapanda chenthorакlammi madudagi khul aduda but thokle tamnare haiduna makhut makhut chaba thang ten painaduna makharumda amuk chen awanglumda amuk chen khara amana makharumda but chen khre haiduna amuk tanai madudagi amuk awanglumda mamit mana laukthokpa makhai but chen khre haiduna amuk tanai ahing adu mioi amatta tumna hipnabai tawramde kanagi nupi angang pumnamak mipainarammi mioi khara amana hai but amana musin muna ingkholda hauba hainau pambi mathakta phamduna hainau charaga leirammi hai khara amana pukhridagi nga pharaga chaduna leirammi hai khara amana yena khada thanamba singai pumnamak huge tawrammi hai magi oiba thengnarakpa mayam sing adu panghaida hainarammi asumna numittu haukhre nongale khulgi leibung phamba ahal khara ganja thaktuna maikhu wang chingduna khura tonuna asumna hairei ngarang di khul asida butto tasingna uhauba mi su phanayam yaurba malida ai budi uhaudaba ado mina tambadadi mamit kaduna korphu muk lawi maya dunaga singjangdagi hena chawiga hainei ne khura tonugi wafamdu tabada mama kalen jauna ganjang anthak adu amuktang phu chingduna makha taraklami aina tabadadi butto makhoi anisu sui haine amana but nupa aduga amana but nupi haibadi but matai manau ni su hai sina kamdobano khangde matam aduda salai khomba amadi thawan makhoi ani lakpadu urammi madu ubada ipan thoibana kauksilami ibungo thawan ibungo salai khomba nakhoi ani somda amukta changlakho ipan thoibana kaurakpadu tabada thawanna salai khombada yengduna hairei ngasidi thaktana ngawba numittu soidre aduga ipan thoibada onsinduna khumlaklammi ho ipan lake madudagi thawan amadi salai khomba pambai leitraduna ahan sing aduna phamliba manak aduda changlaklammi aduga hanglaklammi kari hagi ipan nacha aikhoibu kauribabo khura angautona marak thattuna hairaklammi ibungo sumdobani do ngarangi butubu ibungo namit magna uhaubo oirabadi amukta sengna hayu masaktu kari kamdauge haibado asi haiduna ganja adu amuk makhata na chinglammi matau aduda thawana noktuna hairei khura mama ahansing pungning changna tabiyu butugi masakto mamai pande adubu mamittine yamna tongi thawangi wadu tabada khura tonudu noktuna marak thatna asumna hairaklammi ibungogi wafam sidi phanabu nungairine
Ganja se ibungona hekta thaktana ngawba haibadu oirene. Matam aduda ganja yamna thakpa pamba thangnaba khuldagi ahal miyai chalaba yai madu yausilaklammi aduga mayam tanaba hairami. Oja sing ngasidi ai khara thengdok jakhre waro bibe yade ko joy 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 se joy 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 yai phare asi haiduna makhoi masen khurumnarami. Hairiba tanja asida thawan amadi salai khomba makhoi anisu achinba thabak ama leihowi haijinaduna nanthokduna laklammi. Somdana thawan amadi sanaraisu unarammi. Haujikti makhoi anisu lona lona nungsinaba hauraklammi. Sanaraina hairaklammi. Ta thawan aise kayam nungsige. Maduda thawan na khumlaklammi. Thawaigi leirang pamubi Sanarai nangbu nungsibagi sangdi haiduna kanade. Aduda Sanarai nophet toramba maithongdu haiphet hongduna hairaki. Aduda kaidoraba hayo makhatara o. Aduburo aikhoigi khulda nakhoigi khuldagi but thajala iba karigino. Sanarai maithong haiphet suglapna khumlaklammi. Kari haiba aikhoigi khulna nakhoigi khulda but thajilakhiba laite. Butto aikhoigi khulgi but natte. Sanarai gi wafamdu tabada thawana khumlaklammi. Hera adudi hainuda aina ne chap chana chingnarabani. Hana nakhoigi khulda but tamnaramidu haujik aikhoigi khulda tamnariba butse masi soidana oiganida. Sanarai phagi phagi dagi asum asum saugalaklammi. Hera ta thawan ngasi aina karakani ko. Nakhoigi khulda tamnariba butto aikhoi khulgi but sungna natti haisini. Adudi hayo butto masang matau kamdowi. Thawan su saurapna khumlaklammi. Imisina ne chap chana uhaurabani. But amada natti makhoi ani suribani. Amana ne mamai mamitta karino khangde langtrik langi. Aduga amana mamittina kotphudagi hena launi. Hek yengba matamda akiba ama phawi. Sanarai ne khumlaki. Madudi ne aikhoigi sunglat natre. Aikhoigi di ne mamit laudi. Mamit mamai su ne langtrik langde. Aikhoigi di manaton yamna sangi. Makhojina ne lamuk sangi. Aisu imitsina uhaurabani. Thawana khumlaklami. Nangna adumna haijabagi wani ko. Kanana khangni. Aikhoiga nakhoiga khul thangnaribani. Atheng amamda sangari thauraga poche hondok honjin tawbada naron da lona yauraklaga aikhoigi khulgi panthongi asukpa mafamduda tahauba soidana oiramganida. Sanarai saungna phingna hairaklammi. Madu oithokpa yaba natte. Aikhoigi khulgi but natte haibani sungna natte haibasini. Asi haiduna makhoi ani saungnaduna amana ngangba amana tanadaba makhai phet laithokduna magi mayumda chatnakhirammi. Wari pumba tahauraba but mitong aduna nungthil pobob aduda hangoi ama onduna lairambadu go khongduna isingda chongthakhirammi. Athengba ahingi matamni asukpa amamba amagi marakta but mitong amadi but yachau makhoi ani wa tanarami. But mitong na tahauba wari pumba sing adu but yachau da tamduna khangalli. Madudagi but yachawna makha taraklami. Itaw but mitong ainasu atupadagi pau tarakpada aikhoi ani mafam masida kuina laithaba yaroidoribo. But mitongna yamna ngakna hanglaklami. Karigino haribasa. But yachawna pakhum piraklami. Sumdawani itaw khul thangnariba ani asida lairiba miyoisingnasu aikhoi anigi maramda aikhoigi khulgi but natti haiduna ne jat hainarebo. But yachawgi wadu tabada but mitongna makha tana hanglaklammi. Adudi makhoigi mathau karisu laitana kari di hainariba. But yachawna pakhum piraklammi. Itaw but mitong wafam sibu ichin mangna hekta hairadrane. Wafam se tabada itaw su soidana saurakanibo. But mitongna amuk hairaklammi.
Itaw, hekta hayu, kari hainaribanoba. But Yachongna maya achobadu, haipet nanduna makha taraklami. Adu boro itaw. Aikoi but ani sibu, makoi makugi kulgi, but nate haiba, wapam sidegi hendoktana. Mathong maram kangdaba, but mama mapana pokpa, but maza masu oiramgani hainasu, hainariba. Aduga, san huran butni hainasu hainai. Aikoi anibu sandi amukta huran riko. But Yachogi wapam adu tabda, but mitong adu, kangaudana sauraklammi. Iya, adu makoina haiba oira. Kangani do ngasidi. Aikoi ani ngasigi ahingasa, tumlarosi. Kul ani makta hanadagi hena tamnarasi. Itaw but Yacho. Itaw na ne, kul asida tamnabi hauro. Aduga aina, hanagi kul aduda oina tamnarage. But mitongi wapamdu tabada, but Yacho. Maya achobadu thangdoktuna, phak nokthoralami, aduga hairaki. Karino da itaw but mitong, khara di wakhaldo, but ama oibagi lemthokpa pharabani ko. Nang soiroi, nupi angangda, mityeng karan chalamina ne, khulgi miyoisingna pharagane, narudo, sit nana kokthoklaga, sunu yangyang taiba, haibide haini, namit khutongduga, asom khulda, phajabi tagat tekpi, laisabi mayam lehoribado, madu amuk mitarakli oiramnine. Kariba, maming dubo, sana leima haibra. As, masakto, phadi phajabani he. Asi haiduna achauba mayadu, makhutna khumjinba, thungboi thungdaboi, sitha noklammi. Matau aduda but mitongna, matau but Yachaugi lukham aduda, bak thajinduna hairei. Hai, masidi, yamna khigatpa pamba nayado, ngasi hidaganeba. Ho aina mitonglibase, tongningdana tongba nattene, ipa ipu singi charon suroni. Aisu makoigi matung inba ngamnanaba honajaribani. Yare ko, sana laimada amuk mityeng karan change khanganu. Madi aigi, but mitong aigi damakta. Oiragadabani itaw, but Yachong nangbo. But mitongi waphamdu tabada, but Yachongna, lukhamdu nanduna kumlaklami. Phai honabiyu, sidanine, sangana manghalli hainaribado. Aisu nang tinarudana mangbatare. Aidi, aikhogi ipa ipu singna, ya khara aduk chauja, thibong khara aduk yaujaba, masidagi wakhal karisu langphai chacharoi. Taibang miyoiba singsa, but aikhoina lam helakpa matamda, warak piba ngambasu, phanadum maraibani ko itaw but mitong. But mitong na makhatana amuk hairaklammi. Yare oja, chauriba nayaduga, konggol kaba makai amuk ngangduna leiranu. Adugi sarukne, ithau pangthokna si, nupa macha iti igun uthoksi. But aikhoina, taibang miyoiba kifam thokte ko, pangdaba but hairiba sini. Asi hairamduna but mitong, mamitu, hena lauthoraktuna, khangaudana, mafamdu thadoktuna, hanagi khul adu tamna chatkhirammi. Madudagi but Yachausu khul asida, yumthong changduna, tamnaba, nungjeng chaibana chingba kayama, makhal gi maongda, kihal khangalammi. Asumna but aniduna, khul ani aduda, ngamjaba thaduna, ahing aduda tamnarammi. Maduda but aniduna noktuna. Haujikti hai khodana, aikhoi khulgi but natte. Thawana magi ka manungdagi chenthoraktuna, mapalomda asumna lauraklammi. Natte, sungna natte, aikhoi khulgi but natte haribasini. Natte ba.